konse kumene muli. Ine m'bale wanu Echipiri komanso m'bale wanga yemwe uja Yohane Singano. takulandiraniso mu programu ina ya Bible Liyankha. M'bale Yohane Singano, lero tilowera mbali iti. Lero mafuna tikabirane kwenikweni zokhuza na tikanga kupitiriza chimo lomwe lija. Nakabirana nthawi yake zokhuza na chimo. Yeah. Then mafuna ndifuse mafunso awiri atatu ochokera pa chimo. Yeah. Funso langa loyambirira mafuna ndifuse funso lina kuti kodi tingaligonjese bwanji chimo? Kodi tingaligonjese bwanji chimo? Yeah. Chabwino m'bale wanga. Pali zida zikulu zokwana zinayi kapena kuti 4 zimene tingathe kugonjesa nawo chimo zimene zinalembedwa m'Baibulomo. Chida choyamba ndicho Baibulo, chida chachiwiri ndicho Mzimu Woyera, ndipo chida chachitatu ndicho mkumano, msonkhano, chida cha namba 4 chachinayi ndicho pemphero. Etu m'bale wanga ndiyankhe motero. Zikomo kwambiri m'bale wanga chifukwa cha yankholani. Kuti pali ngodya ndithu zokwana 4. Yeah. Nanga mukutengera kufotokoza kwanu mwina kutengera yankholani. Mungafotokozere motani kuti Bible mwina ndifuza kuti Bible lingakhale bwanji chida chogonjesera chimo. Okay, m'bale wanga. Makumveka ndithu. Baibulo ndi chida chifukwa ndikomwe tingapeze zimene Mulungu akuzifuna kapena zimene sakuzifuna. Ndipo Efeso 5 verse 17 tikawerenga Baibulo titha kumaona sono kuti kodi apapa ndi mayendedwe angawa ndi mmene Baibulo likunenera kodi zikugwirizana. Efeso 5 verse 15 ndipo tithaso kuwerengaso Akolose 3 verse 17 kutilimbikitsa pa nkhani imeneyi. Chabwino m'bale wanga pamveka ndithu bwino lomwe. Komanso mwakambako zokhuza na Mzimu Woyera. Mwatinso ndi chida chimene tingathandizirenso kugonjesa chimo. Mungafotokozerenso motani kuti mwina omvera athe kumvetsetsa bwinobwino kuti Mzimu Woyera tingawugwiritse ntchito bwanji kuti tigonjesere chimo. Okay. Mzimu Woyera ameneyu amathandiza munthu kumkumbutsa kapenanso kumpangisa kusunga mawu a Mulungu. Yohane 16:12 mpaka na 13. Molinganaso ndi Mateyu 16 verse 17, Mzimu Woyera amatithandizira kuti ululira zinsinsi za Mulungu, kuti ululira zinsinsi za Mulungu. Ndipo zinsinsi zimene zimatithandiza munjira zosiyana-siyana ngati kuti pewesa mayesero osiyana-siyana, kuti limbitsanso mtima ndi zina zotero zimene titha kugonjetsa nazo uchimo wina wapadera. Ndithu m'bale wanga ndiyankhe motero. Komano ndikanakonda ndikukondwanso mutatambasula kwambiriso chida chimene mwachitchula chichonena kuti mkumano. Kodi mukamati mkumano ndi chiyani kwenikweni? Mkumano
kapena kuti msonkhano wa mapemphero umene anthu ambiri timachita. Msonkhano umene ndi wofunika kwambiri ndipo umathandiza kwambiri mmoyo wauzimu, chifukwa kumene kuja timapeza abale, ndipo abale amene aja amakhala kuti ali ndi udindo oti atha kumpempherera munthu kuti Ambuye amukhululukire, ndipo Ambuye nkukhululukiradi. Yakobo 5 verse ya 15 mpaka na 16. Ndi chifukwa chakenso tikulimbikitsidwa kusonkhana, osaleka kusonkhana. Ahebri 10 verse ya 25. Komano ngati kuli kotheka tenge muti malizisire koso ndi pemphero mufotokoze kuti kodi pemphero lingakhalenso bwanji chida chogonjesera tchimo. Timapeza zosowa zambiri mu pemphero. Zosowa zambiri zimene timatha kuzisowa timazipeza zinthu zimene zijazo mu pemphero, tero kuti bora tikangopemphera mu chifuniro cha Mulungu. 1 Yohane 5 verse ya 14. Titha kukhala ndi zosowa zambiri moyo wa munthu, koma pali chinthu chimodzi chimene Mulungu amatifunisisa. Ngati ubale wa Mulungu ndi ifeyo suli wabwino, ndiye kuti tikangolirira kukhala ubale wabwino ife ndi Mulungu, chimakhala kuti ndi chopambana kwambiri Mulungu kuposa china chilichonsechi. Mateyu 6 verse ya 13 ya 33 akunena akuti tiyambe tafuna ufumu wakumwamba. Choncho pemphero ndi limene litha kutipangisa ife kuti tilirire chosowa chimenechi kwa Mulungu, ndicho ufumu wakumwamba. Ndithu m'bale wanga, ndi pemphero ndilofunika kwambiri pa moyo wauzimu kuti titha kugonjetsa tchimo lina lilonse. Fanga titampempha Mulungu kuti Ambuye mundithandize mundipyolese m'mayesero, ndiye kuti kuthekadi Ambuye mundithandize mundikhululukire mphulupulu zanga, kuthekadi kumene kundiye kugonjetsa uchimoko. Ndithu m'bale wanga ndiyankhe moteromo. Zikoma kwambiri, ndithokoze kwambiri chifukwa cha mayankho anu opezekeratu. Ndikhulupirira kuti omveranso akhala akuyimikika pangodya zinayi zimenezi kuti alimbane ndi kugonjetsa tchimo. Kugonjetsa tchimo ndi chinthu chimene chimakhala chovuta kwambiri, chifukwa sitimadziwa kuti kodi tingasati njira zanji kuti tigonjetsere tchimo. Ndikuthokozeni kwa lero, tisirani pomwepa, tizakumanenso sabata ina ili kuzayi ndifunso lina imene ngazabwere nawo. Zikoma kwambiri. Ambuye akudaliseni, ndithu muzibwerabwera chifukwa anthu akumachita ulesi kufunsa kuwapasa nambala kumaosa mafunsa kuti apereke funso mu studio mwathu muno. Ndiye tiyamike kwambiri chifukwa ndinu mumabwerabwera, ndipo zimenezi ndikuganiza kuti zithanso kumathandiza anthu ena konse kumene amatimvera. Ambuye akudaliseni m'bale wanga. Zikoma kwambiri.